بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسندنا المتصل إلى الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري رحمه الله تعالى ورضي عنه قال: باب حديث الإسراء وقوله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وبه إليه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن أقيل عن ابن شهاب قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لما كذبني قريش قمت في الحجر فجل الله لي بيت المقدس فتفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه. باب المعراج. وبه إليه قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا حمام بن يحيى قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك عن مالك بن صعصعة رضي الله عنهما أن نبي الله صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة أسري به بينما أنا في الحطيم، وربما قال في الحجر مضطجعا، إذ آتاني آت فقد قال: وسمعته يقول: فشق ما بين هذه إلى هذه، فقلت للجارود وهو إلى جنبي: ما يعني به؟ قال: من صغرة نحره إلى شعرته. وسمعته يقول: من قصه إلى شعرته. فاستخرج قلبي، ثم أتيت بطست من ذهب مملوءة إيمانا، فغسل قلبي ثم هشي، ثم أتيت بدابة دون البغل وفوق الحمار أبيض، وقال له الجارود: هو البراق يا أبا حمزة؟ قال أنس: نعم. يدع خطواه عند أقصى طرفه، فحملت عليه فانطلق بي جبريل حتى أتى السماء الدنيا فاستفتح، فقيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به، فنعم المجيء جاء. ففتح، فلما خلصت فإذا فيها آدم، فقال: هذا أبوك آدم فسلم عليه. فسلمت عليه فرد السلام، ثم قال: مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. ثم صعد حتى أتى السماء الثانية فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به، فنعم المجيء جاء. ففتح، فلما خلصت إذا يحيى وعيسى وهما ابن الخالة. قال: هذا يحيى وعيسى فسلم عليهما. فسلمت فردا، ثم قال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي إلى السماء الثالثة فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به، فنعم المجيء جاء. ففتح،
فلما خلصت إذا يوسف قال هذا يوسف فسلم عليه، فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي حتى أتى السماء الرابعة فاستفتح، قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل أو قد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به، فنعم المجيء جاء ففتح. فلما خلصت إلى إدريس قال هذا إدريس فسلم عليه، فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي حتى أتى السماء الخامسة فاستفتح، قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد صلى الله عليه وسلم. قيل وقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به، فنعم المجيء جاء. فلما خلصت فإذا هارون، قال هذا هارون فسلم عليه، فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي حتى أتى السماء السادسة فاستفتح، قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل من معك؟ قال محمد. قيل وقد أرسل إليه؟ قال نعم. قال مرحبا به، فنعم المجيء جاء. فلما خلصت فإذا موسى، قال هذا موسى فسلم عليه، فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. فلما تجاوزت بكى، قيل له ما يبكيك؟ قال أبكي لأن غلاما بئس بعدي يدخل الجنة من أمته أكثر ممن يدخلها من أمتي. ثم صعد بي إلى السماء السابعة فاستفتح جبريل. قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل وقد بئس إليه؟ قال نعم. قال مرحبا به، فنعم المجيء جاء. فلما خلصت فإذا إبراهيم، قال هذا أبوك فسلم عليه. قال فسلمت عليه فرد السلام. قال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. ثم رفعت لي سدرة المنتهى فإذا نابقها مثل طلال هجر، وإذا ورقها مثل آذان الفيلة. قال هذه سدرة المنتهى. وإذا أربعة أنهار، نهران باطنا ونهران ظاهران. فقلت ما هذان يا جبريل؟ قال أما الباطنان فنهران في الجنة، وأما الظاهران فالنيل والفرات. ثم رفع للبيت المعمور. ثم أتيت بإناء من خمر وإناء من لبن وإناء من عسل، فأخذت اللبن فقال هي الفطرة أنت عليها وأمتك. ثم فرضت علي الصلوات 50 صلاة كل يوم. فرجعت فمررت على موسى فقال بما أمرت؟ قال أمرت ب50 صلاة كل يوم. قال إن أمتك لا تستطيع 50 صلاة كل يوم، وإني والله قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة. فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك. فرجعت فوضع عني 10. فرجعت إلى موسى فقال مثله. فرجعت فوضع عني 10. فرجعت إلى موسى فقال مثله. فرجعت فوضع عني 10. فرجعت إلى موسى فقال مثله. فرجعت فأمرت ب10 صلوات كل يوم. فرجعت فقال مثله. فرجعت فأمرت ب5 صلوات كل يوم. فرجعت إلى موسى فقال
بما أمرت؟ قلت أمرت ب5 صلوات كل يوم. قال إن أمتك لا تستطيع 5 صلوات كل يوم، وإني قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة، فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك. قال سألت ربي حتى استحييت، ولكني أرضى وأسلم. قال فلما جاوزت نادى مناد أمضيت فريضتي وخففت عن عبادي. وبه إليه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس. قال هي رؤيا عين أريها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به إلى بيت المقدس. قال والشجرة الملعونة قال والشجرة الملعونة في القرآن قال هي شجرة الزقوم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم هذا أوان أن نرفع أكف الابتهال والضراعة والانكسار ونطلب بألسنة جناية بالذل والافتقار إلى من له الجود والكرم الستار، ونتوسل إليك بالنبي المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار، ونستمد بفيض أسرار الإسراء والمعراج إلى قاب قوسين أو أدنى ورؤية عين البصر إلى العزيز الغفار، وخصه بذلك من بين إخوانه المرسلين لمن له الفضل والفضيلة والدرجة الرفيعة، وبنفحاته الزكية والأنوار الساطعة التي حلت في هذا الشهر رجب الأصم وشهر الله الحرام من المواهب والمثوبات السنية الجزيلة الجليلة، أن تصلي وتسلم على صاحب التاج والمعراج، وتؤتيه الوسيلة والفضيلة والدرجة الرافعة، وابعث المقام المحمود الذي وعدته، وأن تجعلنا والحاضرين ممن يستوجب شفاعته، وأن يرتجي من الله رحمته، وأحينا متمسكين بسنته، واسترنا بذيل حرمته، واشرنا غدا في زمرته، ووفقنا وإياهم لقيام وظائف هذه الليلة وهذا الشهر حتى نجتني ثمرات فضائل هذه الساعة المنورة، وأن تبلغنا والحاضرين مطلوبهم ومناهم، وتحرسنا وإياهم من فتنة الهوى والنفس والشيطان والحاسدين الباغين، وتغفر لنا ولوالدنا ولمشايخنا والحاضرين ووالدهم ومشايخهم والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، مغفرة شاملة لما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا يا غفار يا ستار، وأن تختم لنا ولهم بحسن العافية وأن تختم لنا ولهم بحسن العاقبة والأعمال الصالحات، ونصلي ونسلم على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا الله يا رحيم بالمؤمنين، صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا الله يا رحيم بالمؤمنين، صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا الله يا رحيم بالمؤمنين، صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي اختص قوما لمحبته وأقام قوما لخدمته، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فهذه ورقات قليلة نحتوي على معاني جزيلة ومناقب عزيزة للعارف الرباني والعالم الصمداني أبي البدل الذي يتبعه التالي ويرجع إليه الغالي، شيخ الطريقة السمانية في المنطقة البنجرية الشيخ محمد زيني بن عبد الغني، وسميناها بغية المحبين. ونسأل الله الكريم المنان ونتوسل بنبيه سيدي ولد أدنان أن يجعل نفعها دائم السيلان بيننا وبين الإخوان من وقتنا هذا إلى آخر الزمان، ويبلغنا بها إلى فصيح الجنان دار النعمة والامتنان، آمين يا رب العالمين. Bermula nasabnya Abah Guru radhiyallahu an. Dari pihak ayahnya adalah Abdul Ghani bin Abdul Manab bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan dari nasab pihak ibunya adalah Salbiyah binti Safiyah binti Muhammad bin Iyang binti Muhammad Yusuf bin Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Maka berkumpulah nasab orang tuanya radhiyallahu an pada datuknya yang kelima, yaitu Al-Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid. Dan ketika Abah Guru radhiyallahu an dilahirkan ke dunia dari perut ibunya, yaitu pada sekitar jam 2 malam Arba 27 Muharram 1361 Hijriah atau bertepatan dengan 11 Februari 1942 Miladiyah. Ketika itu matanya radhiyallahu an hanya terpejam dan tidak ia menangis seperti bayi pada lazimnya, serta tubuhnya pun membiru hingga neneknya radhiyallahu an yang bernama Salbiyah mengira kalau cucunya itu akan meninggal dunia. Dan dengan berkat doa dari Tuan Guru Haji Abdurrahman, maka tubuhnya radhiyallahu an beransur-ansur merah seperti warna bayi kebiasaan, dan tangisannya pun mulai terdengar. Akan tetapi tidaklah radhiyallahu an itu mau menyusu kepada ibunya, namun hanya mau ia menghisap lidah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Dan setelah beberapa lama diketahuilah bahwasanya Abah Guru radhiyallahu an mau ia menyusu kepada ibunya manakala tiada ada orang lain di sisi ibunya, yakni yang bukan mahram. Dan adalah nama Abah Guru radhiyallahu an ketika masa kecilnya, yaitu Qushairi. Kemudian diganti oleh orang tuanya radhiyallahu an dengan Muhammad Zaini atas permintaan beliau sendiri karena mengikuti nama seorang ulama besar, yaitu Tuan Guru Haji Ahmad Zaini bin Tuan Guru Haji Abdurrahman Tunggul Irang. Dan adalah Abah Guru radhiyallahu an di masa mudanya sudah mendapat anugerah dari Allah berupa kasyaf hissi, yakni melihat yang tidak dapat dilihat dengan mata kepala, seperti melihat sesuatu yang jauh atau yang tersembunyi di dalam hati, bahkan kepada sesuatu hal yang belum terjadi sekalipun. Dan adalah radhiyallahu an itu senang beruzlah, yakni menjauhi dari banyak bergaul dengan manusia,
Hal ini dilakukan oleh beliau radhiyallahu an dengan berbagai cara. Di antaranya dengan siyahah, yakni pergi ke hutan-hutan. Dan ketika siyahah itulah batu-batuan dan tumbuh-tumbuhan memberi salam dengan menyatakan bahwasanya beliau adalah seorang waliullah, serta menyatakan nama dan khasiat dari tumbuh-tumbuhan itu. Akan tetapi beliau tidak memperdulikan akan itu semua karena tidak mau ia terhijab dari Allah Subhanahu wa taala. Dan adalah Abah Guru radhiyallahu an itu seorang yang cerdas. Semua fak ilmu ia kuasai, ilmu zahir ataupun ilmu batin. Tidak terkecuali ilmu alat seperti ilmu nahu, saraf, mantiq, balaghah dan tajwid maupun ilmu arud. Dan kecerdasannya radhiyallahu an itu di dalam memahami ilmu sangatlah tinggi. Ilmu zahir dapat dihubungkan kepada ilmu batin. Bahkan ilmu alat sekalipun dapat dipahamnya menjadi ilmu sufi. Semua itu menunjukkan bahwa Abah Guru radhiyallahu an adalah seorang yang at-tabahhur fil ulum, yakni ilmunya dalam seperti lautan. Dan adalah radhiyallahu anhu itu seorang yang hafal Al-Quran, juga hafal beberapa matan ilmu dan kitab-kitab agama, di antaranya matan Alfiyah Ibn Malik, tafsir Quran Jalalain, kitab Bajuri, Hasyiah Fathul Qarib. Dan adalah tabiatnya Abah Guru radhiyallahu an itu sejak kecil hingga di masa tuanya senantiasa mengakalkan ia akan muraqabah dan musyahadah, dan selalu ia beribadah kepada Allah siang dan malam. Dan tiadalah ia tidur radhiyallahu an pada ketika malam hari melainkan sedikit jua, karena ibadah malam itu sudah menjadi wirid di dalam keluarganya. Dan lagi adalah Abah Guru radhiyallahu an di waktu mudanya suka berkhalwat, yakni bersunyi di suatu tempat untuk beribadah kepada Allah. Dan setengah daripada yang dilakukan beliau adalah dengan melazimi membaca zikir la ilaha illallah sebanyak 24.000 kali di dalam sehari semalam. Dan kemudian atas bimbingan orang tuanya dan gurunya radhiyallahu an dianjurkan agar lebih memperbanyak membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sejak itu adalah Abah Guru radhiyallahu an lebih memperbanyak membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setengah daripadanya yaitu beliau mengamalkan membaca salawat Dalailul Khairat, hingga beliau membacanya 2 khatam di dalam sehari semalam. Dan adalah radhiyallahu an seorang ahli syariat, ahli tariqat dan ahli haqiqat. Dan adalah mahabbahnya, cintanya beliau kepada Rasulullah SAW sangatlah sempurna. Itu tercermin pada dirinya radhiyallahu an yang senantiasa mutabaah kepada Rasulullah SAW, baik itu mutabaah zahiriyah ataupun mutabaah batiniyah. Dan adalah beliau itu sejak kecilnya sudah dididik oleh ibu bapanya dengan bersifat pemurah. Sekalipun kehidupannya radhiyallahu an sekeluarga sangatlah susah. Diriwayatkan bahwa setiap kali beliau pergi belajar Al-Quran ke rumah gurunya yang bernama Guru Hasan, senantiasa beliau dibekali oleh ayahnya akan sebotol kecil minyak tanah untuk dihadiahkan kepada guru mengajinya itu. Harta yang dimiliki radhiyallahu an selalu dipergunakan dan dikorbankan untuk kepentingan agama.
ataupun menolong orang fakir dan miskin, apalagi untuk membantu guru-guru agama. Dan manakala datang orang yang memberi hadiah dari kalangan pembesar-pembesar pemerintah dari berbagai negeri, maka dibagikan beliau kepada segala fakir dan miskin sampai habis, tiada lagi yang tertinggal di dalam tangannya, karena mengamalkan firman Allah Ta'ala, wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Artinya, dan bermujahadahlah, berjuanglah kamu semua di jalan Allah dengan harta dan jiwamu. Dan adalah Abah Guru radhiyallahu an senantiasa bersifat hilim, tidak pemarah, dan kasih sayang kepada sesama makhluk Allah. Demikian pula sifat sabar dan tahammulul adza minan nas, artinya menyandang gangguan daripada manusia. Semua sifat itu sangatlah nampak pada diri beliau. Adapun sifat pemarah sangatlah jauh dari diri beliau. Apalagi tatkala mendapatkan gangguan dari orang yang bersifat hasud dan yang suka memfitnah, semua itu tidak pernah dibalasnya dengan hal yang serupa. Bahkan adalah Abah Guru radhiyallahu an mendoakan orang yang memusuhinya itu agar selalu mendapatkan kebajikan, karena mengamalkan firman Allah Ta'ala, idfa' billati hiya ahsan. Artinya, tolaklah kejahatan itu dengan cara yang lebih baik. Dan adalah tabiatnya Abah Guru radhiyallahu anhu itu sejak kecilnya sudah bersifat tawadhu serta suka bersifat khumul, yakni pandai menyembunyikan segala kemuliaan dan karamat, juga pandai menyembunyikan maqam dan halnya. Karena mengamalkan perkataan ulama, satrul aurati wajibun wa satrul khususiyati aujabu. Artinya menutup aurat itu wajib dan menutup keistimewaan diri itu adalah lebih wajib. Dan adalah Abah Guru radhiyallahu anhu itu seorang yang juga dikurniai oleh Allah akan sifat-sifat yang elok pada zahiriyah, rupa yang menawan, suara yang merdu, sehingga nampaklah tajalli sifat jamalullah Ta'ala pada diri beliau radhiyallahu anhu. Dan adalah radhiyallahu an itu seorang yang sudah dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai ulama warasatul anbiya, yang menghidupkan kembali ajaran-ajaran para salafus salih, baik dengan cara bil hal dan bil lisan maupun bil kitabah. Hal itu nampak sejak ia radhiyallahu an membuka majelis pengajian di Kampung Keraton hingga di komplek Musalla Ar-Rawdah sekumpul, yang dilaksanakan beberapa kali di dalam seminggu, khususnya pada hari Ahad dan hari Khamis, sejak sore hingga malam harinya, dan yang selalu diisi oleh beliau dengan pengajian ilmu agama, terutama ilmu fardu ain, yakni ilmu tauhid, ilmu fiqih dan ilmu tasawuf, serta diisi pula dengan amalan-amalan seperti pembacaan Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pembacaan Dalailul Khairat, salawat dan burdah, dan pembacaan amalan wirid-wirid dan hizib-hizib serta tariqat, terutama tariqat Sammaniyah. Dan adalah radhiyallahu an setelah mengalami sakit beberapa waktu hingga dibawa berobat ke Singapura. Akhirnya beliau diwafatkan di rumahnya di Sekumpul pada sekitar jam 4:40
hari Arba atau subuh Rabu tanggal 5 Rajab 1426 Hijriah dalam usia 65 tahun atau bertepatan dengan 10 Agustus 2005. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma anfa'na bi barakatih wa anfa'na min nafahatih wa amiddana bi madadih wa syurna bi zumratih min ghairi sabiqati adabin wa la hisab bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Afdalu dzikri la ilaha illallah la